Leitung bup tuam a om Zomipi khempeuh dam maw ci-in ah Zomi Innkuan Oklahoma Media, ZIOK Media min tawh na khut taklam ong len masa ing. Tuni hih tengah Siama San Kim tawh holimna nei ding ka hih manun ah a kipatna panin a tawpna dong nong ngaihsak nadingun zahtakna lianpi tawh kong zawn masa hi. Ya, Siama San Kim pen Pasian in ah amah zangin US gam sung Tulsa County, Glenpool khua sungah Zomi bekbek inn 40 naih bangin ah inn thak sitset hong nei zo ahih manin ah, tua tawh kisai tuni takin ah amah tawh holimna nei nuam ahih manin ah, tua interview na a kipatna pan tawp dong nong ngaihsak ding uh ong thum masa ing. Dam maw Siama San Kim? Dam ing e. Tuni in ah hih bangin na hun hawmthawh mate kawmkal ah ko tawh Zomi Innkuan Oklahoma ZIOK Media min tawh holim theih nading hih bangin ah na hun nong ngek manin ah nakpi takin lungdam ung cih lungdam thu ong ko masa ing. Tua hi in ah a masa in ah nang na min kua hi a, tua ciangin ah nu le pa kua hi a mate, na beh na phung uh kua hi a, bang khua pan hi a, unau bangzah pha hi a, tu laitak innkuante koi teng a om cih nang tawh kisai le na innkuan sung tawh kisai thei ding a kilawm tomcing nong gen thei diam? Ong gen thei mah ning ei. Tuni in ah a masa in ah ZIOK Media te le ZIOK innkuante tungah a masa lungdam thu ong gen nuam masa ing. Ka minpi pen Cing San Kim hi in ah, ka min neu ahi a leh San Kim hi. Ka pa ahih leh ong nusia khin in ah, Haicing khuami Pa Tuan Khen Mang hi in ah, ka nu ahi a leh Nu Dam Ngaih Lian Tonzang hi. Unau sagih ka phakna sungah pasal nga le numei nih hi in ah, kei a u pen hi ing. Tu laitakin ah ka nu ka sanggamte ka vek un ah US gam Tulsa le mun tuamtuamte ah ka nu ahi zong ka sanggamte tawh ka vek un om in ah ka om laitak uh hi. Ka beh uh ahih leh Zangiat gun sung ci ni maw? Zangiat gun sung hi in ah, beh ei mi sungah tawm mahmah ka hih manun ah, Tonzang ah ka ten un ah, sanggam Bawmkhaite tawh beh unau hi in ah, beh khat, unau khat bangin ah kipom in ah, nopna dahnate vaihawm khawm in ah, tua bangin ah na nungta na khuasak khia ung. Lungdam mahmah e, hih bangin ah no thu tawh kisai mate theihhuai teng nong gen manin ah nakpi takin angtang ung. Tua ahih leh nang ci ni in ah, na pilsinna tawh kisai mate, na neu tunga kipanin ah koi teng panin ah sangkah kipan a cih, na sangkah ngeina teng mate le na sangmanna a masa na nong gen thei diam? Ong gen thei mah ning ei. Tonzang ah tan lang panin ah tan giat ciang kah in ah, tan kua tan sawm ahih leh Zangkong ah ka nu sanggamnu, Nu Zam Suan Niang, Reverend Sian Cin Thangte kiang panin mate tan kua tan sawm na zo in ah, tua khit tak ciangin ah Zangkong ah a uaitente ka tua mate, BA Psychology tawh buaina la in ah, tua kawm in ah Pasian kammal sinna Lai Siangtho sang panin ah maw, BA Theology na ngah ing. Hih tengah khat hong dot beh kik puaning, tua BA Theology na ngahna pen bang sang pan hi pak ahi? Zangkong Mobi ah mah hi, Myanmar Center for Theological Studies a cih Dr. Aung Mang i sang panin ah BA Theology na ngah ing. Ai ve, lungdam peuhmah hang ei. Tua ahih leh tua na sang man ciangin ah mate na sepna tawh kisai sep ngeina teng nong gen thei diam? Tan sawm ka zawh lian in ah bel Tonzang khua, Tonzang i khuaneu ci ni maw, myone-te lak khat ah Tuimui khua maw, tua tengah hih Tuiphet a thetan ciang ah maw, tua tengah tan kua tan sawm, tua teng hilh in ah, tua khit tak ciang hih sang lam kah mate, hih leitung pilna hi ta leh Pasian kammal sinnate ka zawh khit tak ciangin ah Tonzang JG ah maw, tua tengah Sunday School le mucu lam ah maw, kum khat val, tua tengah kum nih kim na sem ing. Thupi mahmah ci siamah. Tua ahih leh, ci ni in ah, na lawm neihna tawh kisai mate, lawm neihna ahi zongin tua ciang Pasian in ah thupha nau bangzah hong pia hiam mate, tua le bang kum a USA hong tung cih tua teng nong gen to thei diam? Tonzang ah pawlpi ah hih theih zah in ah mapangin ka om sungin ah, tua ka pasal ahi maw, Thiam Lian Sang, Sangpi tawh 2006 kum in ah pumkhat suahna na nei in ah, tua khit tak ciangin ah Malaysia lam pai in 2007 ciangin ah tanu Cing Lun Man maw, Malaysia nei in ah, tua khit tak ciangin ah 2008 October kha in ah Pasian in ah US gam mun, US leitang ah maw, ama hoihna mu ngiat dingin ah 2008 October kha in ah hih Tulsa maw, na na tung ung. Tua khit tak ciangin ah 2009 tak ciangin ah tapa Hero Cung Za Khai hong pia in ah, 2011 tak ciangin ah Jacob Lian Lem maw, tapa khat le, tapa nih le tanu khat maw, Pasian in hong pia hi. Lungdam huai mahmah hi. Hih tengah tawmkhat kong gen beh nop ah, a innkuanpihpa Sia Sangpi pen tu laitakin ah US gam sung Tulsa khuapi ah Zomi pawlpi, pawlpi lian mahmah khat, ZBCM of Tulsa ah youth pastor a sep laitak le US gam sung Zomite khuapi Tulsa khuapi sungah om Zomi a tamzaw i nasepna Aon Company sungah Pasian thupha tawh makaite maipha mu in amah pen team leader ci-in ah Zomi nasemte a panpih mahmah team leader za a ngah zong ahi hi. Pasian na zong sem in ah i kivak nading leitung nasep zong sem in ah, a hih theih zah zong a innkuan un ah Zomite a dingin ah le Pasian a dingin ah mapang mahmah innkuante hi cih tua hih tengah tawmkhat hong behlap nuam ing. Lungdam ei, Siamah San Kim. 2008 a no na innkuan uh hih America tung in ah, tua panin ah hih America tun a kipanin ah koici khuasak a, tua panin hih Grand Pool mate, hih Grand Pool innte nang koici banga hong mukhia thei a, tua bangah, tua banah hih inn na vaihawmna tawh kisai in mate, i bang hamsatna om a le nuam na lungkim mahmahna le hamsa na sakna ahi zongin ah na gen nop bangbang nong gen thei diam? Lungdam peuhmah ei, hih bang hun nuam ka ngah mah tawh, kei bang, ken hih bangin ah kong gen theih pen nakpi takin lungdam. 2008 ka tun khit tak ciangin ah kum nih le kha khat bang hiah ka makpa uh ahi mate, Sia Kap Mangte in ah om in ah, tua khit tak ciang River Park ah kum khat inn sa in, tua hun sungin ah mailam ah inn lei theih nading a khuain yi mate, Pasian in hong vaihawmsak a, ka neih uh a leh bangbang ahi zongin ko lei zawh ding, ko tawh kituak ding, amah le inn thak lei ding cih pen tua sungin ah ngaihsutna nei in ah kan kawikawi, kan kawikawi, mun li mun nga bang pai in ah ka hih uh tak ciangin ah ko tawh kituak penpen ding ci-in ah hih Grand Pool pen na na teel ung. Bang hang hiam cih leh mun li mun nga ka na painate uh pen nasep vaikuan nading hi leh senpi khin lo, naupangte sangkah nading zong nai zel, gamla zel mah tawh, tua khit tak ciang highway man a khuasung vaksuk vaktoh ding cih teng le ei mite tawh kikawm na nop pen ding ci-in ah ka na ngaihsun uh a, tua khit tak ciangin ah a khua khua en in hi lehang Grand Pool ah pen 100 ah 80 val pen Mikangte hi in ah, ka hih ciat uh tak ciang sang zong pen na na sia lo. Paisuk paitoh nasep vaikuan nang ei a dingin zong na hoih. Highway kitawn thei, vaksuk vaktohna, tua ahih manin ah ei tawh lah kituak pen hih mun teel ni ci-in ah Grand Pool na na teel ung. Ka na teel khit uh tak ciangin ah hih munah innte ka na et uh tak ciangin ah khasimai piak dingte ei tawh kituak sa mahmah in ah lungkim takin ah hih mun ka na teel uh a, hih teng ka na teel lian un ah lamdang kisa hi. Bang hang hiam cih leh leitang bek om, lo tawh kibang, a kim a kiangah zong nam khin nai lo inn pawlkhat om hangin ah, ahi hangin ah Pasian in ah thungetna teng dawngin ah hih munah inn teng lamsak in ah nuamtakin ah inn tawhte ngah thei. Tua khit tak ciang hih tengah ka na teng uh a, tu-in ah kum 4 sung bang hi ta. Tua hun sungah ei mi inn 30 bangin ah hih munah inn hong lei thei. Bang hang hiam cih leh ei mite pen ei kia nuntak ding haksa, i u i nau, i mipih i sapih, tua omna kilunggulh ahih manin ah hih munah kei zong u le nau ahi zong ka theih khak ahi zongin ah hong dong khatpeuh, hong pai un, hong lei un, inn thak hi, bangbang ahi zongin ah inn thak tampi tak om mah hi. Ahi hang ei tawh kituak, tawh kituak lo tawh om hi. Hih tengah pen ei tawh kituak penpen hi. A thak veve lakah a hoih pen bel hi kei maw? Ahi hangin ah ei tawh kituak a thak ahih manin ah i tate khangah cidamin i piak khit a, ahi a leh i tate khangah pen nuamtaka amau na na zang thei ding hi cih lunggulhna lianpi le u le nau i mipihte ka ngaih manin sam kei in ah tu-in ah inn 30 bang na na pha. Tua sungah nakpi takin ah Pasian tungah zong ka lungdam. Tua khit tak ciang hih bangin i omkhop tak ciangin zong ci le sa lam panin ah ko kia kum 1 pen hih munah om in ah tua hun sungin ah kisapna khatpeuh om le zong haksa sa mai. I veng i pamte kiang kong kiu in bangmah kigen thei lo ci mai ni. Tua i ciangin ah u le nau ei mi khat teitei ngah ding, sam ding ci-in ah pawlpi sung hi ta leh u le nau sungah hong pai ve un aw, hih munah inn hong lei un, ka hih theih bang hong huh ding hing ci-in samsam kei. Tua khit tak ciang tu-in ah hih bang dinmun ah Pasian in veng le pam hong pia mate in kikhalum suah in nakpi takin ka lungdam. Inn hong kilei veng nei, tua sungah ka lungdamna bulpi pen bang hiam cih leh Pasian tungah ka lungdam khit tak ciangin ah a tawntung, a tawntungah ka lunggulh kei i gendet kei pen ka hihna khat peuhpeuh, ka hih theihna khat peuhpeuh pen mite a ding, Pasian a dingin ah, inn kilam bang ahih leh a khuam khat ut ing, a khuam teng khempeuh ah zong din ngap keng, ahi hang khuam khat in ah dingin hi leng mite a dingin mah tawh noptuamna khat a sem thei ka hih ding cih ka lunggulh ahih manin, ahih mah bangin ah Pasian in ah hih dan a tawh hong tawisak uh tak ciang amau zah mah in ah kei zong lungdam in ah Kawlte pau le hang mate ka sungah piti mahmah hi. Bang hang hiam cih leh inn nasemten thei ding hi. Inn kileina kibawl, a thak kilam, leitang kiteel, a thak kilam ahih manin ah a omsa khat lei ziau pen kha 1 sungah vai siang ziau. Ahi hangin ah leitang teel, i deih pen inn pongsan teel, tua khit tak ciangin ah a mel ding, a sungah pua na khempeuh kiteel in ah kha 4 sung bangah na kisem a, tua pen a kilamto, sum lei tawi vai teng kihihto in tawh hong tawi taktak uh khit tak ciangah pen inn a khat hong nuam mahmah. Tua masiah pen closing ding i cih hangin ah a kikal ah tampi tak mate ang khaktan thei ziau, a nawngkai thei ziau tampi tak om in ah, ahi hangin ah tua bangah hong tawi taktak uh teh, aw, kei i hih theihna sun tawh, kei i hih theih khit ahih loh hang, kei i panpih theihna sun tawh mah tawh ka panpih manin ah, aw, amau i pu i pate mah bangah inn deih ngiat mate ei zong mite khat in inn nei thei cih pen nakpi takah ka piti hi. Tua khit tak ciangin ah haksa ka sakna lampang ah bel, ei mite Pasian thupha tawh hong muang un ah en ci leng a piang ding sa ziauziau uh e maw. Ahi hangin ah tua munte ah khatvei tak ciangah closing ding, tua ni tawh ngah ding hi hang ei ci-in, ahi hangah kumpi zum tawh la kisai, sum lei tawina tawh la kisai, a lamte tawh kisai, khuahun tawh kisai, a kisai kha tampi tak om kawmkal ah khat le nih vai a kisot to a hih theih loh tak ciangin ah hong kitel theih loh pen tua pen haksa sa pen ing. Ahi hang ka lungsim ah kei le kei kiho in ah a thei nai lo uh hi, a tel nai lo uh hi, lungduai, lungduai kici-in tua tawh tha la in ah, hih bangin ah ka hih theih zah tawh mah tawh khat veivei bang zan 11 bangah kitung hi. Ahi hang hihte ei hih theih man hi lo, Ahi hang i hih theihna sun tawh i panpih, i pankhop takteh hih banga i u i nau, i mipih khat in ah US leitangah inn lei thei cih pen nakpi taka ka lungdamna le ka piti hi in ah ka hanciamna hi. Lungdam peuhmah ei, Siamah Sang Kim. Bangbang hi zongin ah nong kigengen ciangin ah nang pen na lungsim Pasian a ding zongin ah, mipi a ding zongin ah, mipite phattuamna khat teitei bawl nuam ing na cih mah tawh, nang le nang pen na lungsim kihong ngiat na hih manin ah, tua mi na deihsakna na sunmang teng Pasian in ah hong telpih ahih manin tua banga hong tangtungsak hi cih kong muhpihna hi. Tua kipanin ah bangbang ahi zongin ah mah tawh, Tulsa khuasat, Tulsa vai kigen ciangin Dr. Cin Do Kham a kigen den mah bangin ah, Grand Pool Zomite khuasatna tangthu kigen ciangin ah, na min gen loin ah Grand Pool thu pen man thei lo ding hi cih. Ei, lungdam peuhmah ei, Siamah Sang Kim. Tua ahih leh hih inn lei vai gengen hangin ah, Zomi inn 40 bang om ding ciangin, nang pen hih inn a zuak lamte tawh mate kithuah a, i nasem ci ni in, tua leh ko mipi lam pan mate, a inn lei ding lam panin ahih leh ung, bang lamsang, inn lei dingte a dingin bang lamsang kisam, credit lam ahi zongin ah, a sum a pai zongin ah, koici kigin ding cih tawh kisai tua mipi lam panin ah nong na deihsakna khat hong hawmsawn dih aw. US gam i tun khit tak ciangin ah, nasep i mat khit tak ciangin ah, a thupi pen credit limtak i build ding mate, credit limtak i lam ding nakpi takin thupi. Kum khat khit, kum nih khit tak ciangin ah, credit limtak i neih khit tak ciangin ah, ei tawh kituak pen mate, inn khat peuhmah i lei theih nadingin ah, nakpi takin ah ngaihsutna i neih ding zong kisam a, kum 3, kum 4, kum 5 sung teitei in mate, ei tawh kituak pen inn i lei teitei ding. Tua pen i ngaihsut masak ding thupi sa ing. Tua bangah i lei theih nadingin ah bang kisam pen hiam cih leh nasep kisam a, tua khit tak ciangin ah a thupi pen ah credit zong kisam mahmah hi. Tun kum 5 bang pha in ah credit nei lo tampi tak om hi hang. Tua ahih tak ciangin ah US i tun khit nak leh nasep le credit pen a ni in ah i tonkhopsak ding nakpi takin thupi in ah, credit na neihna tungtawn in ah na ngah zahzah hong kileitawi khempeuh pen na ngah hi. Credit na neih kei a le pen bangmah a nei vet lo. Tua bang tawh kibang i hih manin ah credit i neih theih nadingin ah limtakin ah ei lampang pan a i hih theih a baih pongmana zong tun i hihsa vive hi in ah, i bill te, khasim a i piak ding tawmin tam ta leh khasim a piak ding i neih sum khempeuh pen zekai vet lo in ah mantakin i piak zeuh pen in ah i credit mate a lamlam kihi in ah, tua khit tak ciangin ah a thupi mahmah khatvei bill piak i zekai zeuh pen in ah i credit score pen 30 panin ah 50 kiasak ahih manin ah Nipi ni tawh a kituah hangin ah i zekai loh ding nakpi takin thupi hi. A ni, a nite, tuate zekai vet lo a i piakna tungtawn in ah i credit pen kah in ah, na credit a kah a le mawtaw na lei ciang, credit card na zat ciang, inn na lei tak ciangin ah a met niam taka na ngah ding a, tua pen credit i neih thaman, credit i a man hong suak ahih manin ah, Zomi u le nau a kuamah peuh US gam nong tun khit uh ahi a, nasep na mat khit uh ahih nak a le credit pen limtak i lam ding nakpi takin ah a kuamah ciat hih panin ah thang pia nuam le hong theisak nuam mahmah ing. Inn na lei nop a hi a le inn lei ni ngei cia na ngaihsut a kipan kum khat, tu kum 2015 June kha ci ni maw, mai kum 2016 June kha inn na lei dia le tua kipanin ah na credit te, na credit card te mate, na bill piakna te tua kipanin ah kiging khol inla, ready inla, na credit mate a score tam theithei na ngah theih nading hanciam le teh, inn na lei tak ciangin ah dollar 1000, 10000, 30000, 40000 tua na credit in ah hong leisak ding hi. A met tawm a na ngah le a met tam a na ngah pen kum tampi tak a kituat tak ciangin ah tampi tak hong kikhai ahih manin ah Credit na neih i a manphatna pen tua munah nakpi takin ah na lungdam ding hi. Tua ahih manin ah a theite dongin ah mi nih le thum dong ding, tua khit tak ciangin ah tua bangin ah a kici dan zui in ah mate, i credit pen lamto in hi lehang, credit pen nakpi takin thupi in ah tua in ah i nuntakna mate, tampi tak neih le lam hong guan ding. Credit na neih kei a leh US gam ah pen sumtang tawh bangmah kilei zo lo in ah, khasim payment tawh, sum leitawi tawh kilei vive ahih manin ah credit na neih zahzah pen nang pen a nei suak ding hi teh. Credit na neih kei a leh bangmah nei lo tawh kibang. Tua ahih manin ah leiba om om nawngkai, khasim piakpiak nawngkai i cih tawh hi thei lo. Mate, tua ahih manin ah kum 10 inn sap tuat ding, gawm ding, i renew sima mate, ong khang den kei, kiam lo khang den kei, kum 20, kum 30 sung gawm in hi lehang, teng 2 teng 3 mah tung hi. Tua ahih manin ah i khangah ei in ah i tate mate, inn i guat zawh nading US i tun khit a sawt lo in ah i piak zawh ding, ei tawh kituak pen inn i lei ciat ding cih mate, tua pen nakpi takin ah hih mun panin ah Zomi u le nau a kuamah peuh hong hanthawn nuam mahmah ing. Lungdam mahmah ei, Siamah San Kim, nang hih bangin ah Zomi a diakin ei Zo US gam sunga Zomi pemtate a ding mate a theihhuai thu manpha tampi nong gen manin nang tungah lungdamna lianpi hong ko ung. Tua ban dena nong genna sungah thupi mahmah i credit mate, credit i cih pen i nasep neihna zong nam khat maw. Tua ciangin ah i bill nisima hong tung, khasima hong tung bill te mate, tuate i vanleng a tung cilte lam ahih leh i vanleng sam maw, tuate a kipan i bill teng khempeuh pongman a piak zong credit hoihsak. Tua ciangin ah i ban mahmah va pai a, gentehna in ah Bank of America pan a zon ei zat ban peuhpeuh pan mate, tua credit te pawlkhat in ah i credit zang se lo a mate, ei ama i debit card tawh van lei zongin ah, a sumtang a van lei zong pawlkhat ei mi sung om lai in ah, hih tawh kisai in ah credit card mah siau in credit card mah zang leh a deihsak dan ve tawh mate. In tua tawh kisai in ah i credit cih ciangin ah i nasepna, hih inn lei nading tawh kisai bangah kum bangzah full time a nasemte, kum khat maw ahih kei leh cih dan amau nasep tawh kisai a proof dan uh zong nong gen kik thei pai diam? Credit tawh kisai mate tawm gen lai pak lehang, i vanleng sap ngiat pen i credit neih nadinga kumpi in tua pana lampi ong na khunsak kholhsa hi. Tua hi-in ah vanleng sapte pen i tun zawh kha 3 kha 4 cianga nasep i ngah ciang kipia ahih manin ah thakhat thu in ah sum neih ciang mate piak nih piak thum suah ding hi het lo. Mawtaw khat na lei a na credit card na le vanleng sap na piak a na credit card na pen a kibang sitset hi. Tua ahih manin ah ong piak uh a ciangtan a khen nai kei nak a le a cih zau man takin mate a ni zekai lo ding, a tamzaw pia se lo ding, man taka pia ding. In ah kum 2 mate amau in ciangtan sung, tua hun sunga man taka na piak pen in ah mawtaw khat lei a na credit card zah tawh credit card na pen kikim hi. Tua khit tak ciangin ah inn sapte mate, meisum tuisum piakte, tuate pen credit pen mate tua zah in ah kahsak lo, credit score lian. Ahi hangin ah man taka na piak kei leh tua pen in ah credit siasak hi. Tua khit tak ciang nasepna lampang pana zong credit bel mate kum tua zah sem cih, i nasepna kum bangzah, kha bangzah, mun bangzah tuan cih teng en in tua tungtawn a amau i ong piak credit zong om. Tua khit tak ciang mawtaw khawng i lei le zong mate sumtang tawh lei het lo ding. In ah bangci dia sum i neih phial le zong maw, 10,000 man na lei ding a le 8,000 bang a sumtang a pia ding, 2,000 teitei pen mun khat pan lei tawi ding i tun cilin mate. Tua hi dingin tua tungtawn in ah credit pen build to ding, i vanleng sap i piak tawh kigawm to in hi leh kum 1 pan kum 2 sunga pen mate credit score pen a hoih tak a kinei thei hi. Tua khit tak ciangin ah i ban sunga om sum mate tua tawh van i lei pen nakpi takin ah maw ei mite i kipuahphat ding ka deih ah ci mawk ni. Credit card pen siau hamtang ding. I tun zawh kum 1 a kingah nai lo. Ahi hangin ah ban a pai dingin mate deposit 500 ahi zong, 300 ahi zong, tuen dingin tua khit tak ciang credit card kisiau thei inah tuate tawh van lei ding inah a bill ong tun takte mate, i ban card i checking account pan maw tua i credit card bill pen loh ding. In sumtang, ban sunga om sumtang ngiat tawh mate van pen lei het lo ding. Tua hileh i credit la bill kawm sumtang tawh i lei tawh kibang inah tua khit tak ciang inah ei mi tampi tak inah ban card zong zang lo, credit card mah zangin mate mawtaw man zong pia mah veng aw, inn sap lo sap zong ko min tawh hi ve aw, ka credit uh hoih thei lo cih bang inah a gen zong ka kihopih zong om ngei maw. Tuate pen credit a hoih theih nading inah na credit lai i mate 40 to 60% maw, tua pen zangin hi lecin tua hileh na credit score pen hoih tawntung ding. Ka gen nopna available credit line pen maw omsak ding. Na zat sang available credit line pen tamsak zaw ding. 1500 a le 400 val kha khat a zang lo ding. Tua hileh available credit pen 600 na om in tua inah na credit score pen ong kahtosak dedet. 1000 credit line pen 900 bang na zat peuhmah le pen na credit hoih ngei lo ding. Tua hinah available credit pen 60% bang maw om den ding. Tua hileh tua pen credit te i deih pen thu le la tampi tak laka maw tua zong khat hi. Bill manman a pia ding khat. Tua khit tak ciang inah available credit pen maw 60% ong kizangsak zah i 60% pen available credit om den leh tua inah i credit score pen maw kahtosak inah i credit hoihsak mahmah cih maw. Hih inn leina ka seppihna tungtawna kei i ka na zakkhak le ka muhkhiat mate thuhoih ka sak teng hi. US gam sungah inn i lei theih nadingin ah a kisam bulpi tawmkhat mate tua zong hih teng panin ah hong hawmsawn nuam ing. A masa pen in ah nasep pen kum 2 kisam hamtang hi. Full time a kum 2. Tua hi kia le zong mun khat mun nih i laih phiau zongin ah i sep nam mate kibang dingin ah full time limlim in ah kum 2 sep hamtang ding kisam in ah tua khit tak ciangin ah inn leina ci mawk ni maw, sum leitawina nam thum, nam li, nam nga bang om hi. A tamzaw ei mite lei ahih le pen 3.5% down in ah FHA hi in ah, ahi hang hih ko vengah ahih le maw, 0% down hi in ah, RD USDA mate kum tua loan hi in ah, tua khit tak ciangin ah 5% panin mate a tungsiah down payment kipia conventional loan hi in ah, tua khit tak ciang a tamzaw Mangkangte bang ahih le bel maw, kum 3 khatvei, kum 5 khatvei. A met, tu lian ah a met tawh amau a sum leitawi uh pen mate khan toto ci mai ni, renew toto cih dan om in ah, ahi hang ei Zomite a tamzaw in i leina pen FHA loan hi in ah 3.5% down hi. In 3.5% down tawh i lei a le bel mi tampi tak ei theih pen dingah Aon sung bang ahih leh mate, Aon a sem khat i income tawh 130,000, 140,000 ciang bang sum leitawi kingah in ah, ahi hangin ah ko vengah 0% down mate hih RD loan tawh a lei ding i hi a leh, Aon nasem khat bang ahih leh 100,000, 110,000 ciang bek ngah hi. Tua hi in ah a hang pen in ah kumpi in ah law a na ciangtan ah i nek i dawn ding income i percent tua zah, tua khit tak ciang i inn man ding income i percent tua zah, tua khit tak ciang i mawtaw man mate, tua khit tak ciang hih i zat suk i zat toh mate, i meisum i tuisumte ding tua zah ci in ah a na ciangtanna tungtawn in ah kumpi in ah hih RD loan bang ahi a le pen income i 30% pen mate, khasim ah i piak ding, ong na ciangtansak uh inn man piak ding. Tua ahih manin ah tua pen kum khat income kituat in ah 30% tawh a kituat tak ciangin ah mate, hih Aon income a nei khat ahih le pen 110,000 ciang bek sum leitawi kingah thei. Tua ahih manin ah ko inn leicil bang ahih leh pen law pen mate a tuamtuam om in ko lei lai bang ahih leh pen ei i sum lei tawh i ngah zah ciang bek kingah in ah kusai inn lei nading mate ong huh ding i deih a leh pen kinei thei. Ahi hangin ah tua pen ei i ong kilei tawi zah teng khat le 10,000 bang ci pak ni. In i lei pen khat in ah ong huh in ah i lei pen teng khat le 30,000 man bang ahih leh teng khat le 10,000 sum lei tawi a tun dong pen tuate i min kilakhia thei lo. In i nih a omkhawm geigai. Ahi hangin ah tuma kum nih lai in ah thu pen kilaihlaih kilaihlaih in ah mi tampi tak Zomite bek ahi lo. A vom a kang mate mi khempeuh pen inn a gawlzaw deuh ei tawh kituak mah kideih in ah ahi hangin ah innkhamte in ah innkham i sumlut tawh a kituah loh tak ciang u le nau sanggam lawm ta kihuh ngeingai in ah tua bangah kilei tak ahih manin ah sum lei tawina lamte in ah amau i law a thukhun uh pen ong khel in ah kum khat man taka na piak nak uh a le kum khat a cin khit takteh ong huh le mat ong thupih mate tuate i min pen kilakhia thei hi cih thu ong kilaih in ah tua manin ah hih tengah Zomi u le nau sanggamte zong kideihsak takin ah tua bangin hih munah inn kila tek mate in i lei theih nadinga nasep kum nih kisam hamtang a masa in ah tua khit tak ciang i deihzah i ngah theih nadingin ah innkham zong kisam. Tua tawh kizui mah in ah credit zong na thupi mahmah hi. Na credit in ah bang munah thu ong khen hiam cih leh inn i lei tak ciangin ah kum 30, kum 15 mate a kum sung khempeuh ah a met i piak ding pen na credit score i khentat hi. I sum lei tawi ngah zah ding pen innkham i sumlut in ah khentat in ah tua i sum lei tawi bangzah a met tawh a met bangzah pia ding cih pen i credit i khentat hi in ah credit score 700 a nei khat le credit score mate 640 khat i a piak a met pen kibang lo hi. Tua hi in ah credit pen US gambup sungah i credit bangzah bangzah nei bangzah om cih a khentat pen mun thum ah om in ah tua credit score nam thum i neihte lakah a laizang score pen inn lei nadinga kizang tawntung hi in ah a tawmzaw le a tamzaw kizang lo in ah a laizang score pen kizang in ah tua khit tak ciang ei a tamzaw ei mi Tulsa tengte bang ahih leh zi le tate na sem lo. Ahi hang innkuan lutang in ah na sep zawh kum thum kum li ei kia lah inn kilei zo lo deuh i lei zawh dingte lah kilungtung zo lo kideih zo lo a hoih zaw deuh a gol zaw deuh khat kideih. Tua tak ciangin ah lampi khat om in ah inn nupite in ah na ong sep a mate ong kihai a ngiat a hih nak a le tua hih le pen bel a masa kum thum kum li mate naucing nauke tua khit tak ciang na ong sep tak ciang a mate a kihai a hih nak a le i nupa inn kilei khawm thei hi. Tua khit tak ciang a thupi mahmah kum nih nasep full time nei ahi hangah a kihai a lo zong om hi. Tua ong kihai a kei le kum nih i sep hang kilei thei sam in ahi hanga a kihai a lo khat pen ong leitawi nading uh thu tampi tak mate vai tampi tak kibehlap beh. Tua hi tak ciang ong kihai a hamtang ding kum nih khit te maw, kum nih sung in ah tua hi tak ciang a gol zaw deuh i deih leh i nupa banga i hih le zong a masa lama innkuanpih nu i sep loh teng pen mate naupang teng cing kem cih tawh hi in ah i nupa in ah kisem semkhawm in hi le hang kihai a khit ciang kilei thei. Tua hi keh i unau i sanggamten zong mate ong kusai ding kum khat sung zakai kha om lo a man taka kum khat i piak le kum khat cin ciang mate tua kusaite i min pen maw kilakhia thei. Tua nam khat om in ah tua khit tak ciang a theihhuai mahmah innkham tawh kisai inn lei theih nadinga amau i ciaptehna maw hih hun vala i sep overtime le i bonus khawng ahi zong mate tua dan i ngahte kum nih a cin tak ciangin ah innkham in kisim pan hi. Tua khit tak ciang part time khat i sep mate a tawm a tam ahi zongin ah i sep khempeuh part time te kum nih a cin a le innkham ang simsak pan uh. Tua hi in ah tuate zong nakpi takin theihhuai. Na i sepna khempeuh credit nam tawntung in ah US a pen i sep le i sepna tungtawnin mate mawkna vet lo. phattuamna, noptuamna na om hamtang hi. Tua hi tak ciangin ah inn lei nadingah tua bangteng a bulpi in maw, kisam in ah credit score pen limtaka a kuamah tek in ah a hoih nadingin maw, inn i lei ding mai kum, kum khat a sap, kum khat bang mate, tu zawh kum khat ciang inn lei ni ngei ci a leh tua kipanin ah i bill piakna kipan koici leng, koici kah ding cihte mate, tuate nakpi takin ah theihuai. Tua khit tak ciang mawtaw khong i deih tak ciang mate, mun li, mun nga, mun guk bangah credit i sinsak kawikawi, tuate zong nakpi takin kidophuai. Tua in ah na credit score tampi tak na kiasak. I lei ding lian ciang le gentehna bang a lo thei lo ciang mate, sisak ding. Tua khit tak ciang inn khawng zong mate, i lunggulh a hi a leh tua ma pen credit khawng maw, ensak kawikawi lo ding cihte pawl mate, a theite maw, tuate dong dingin ah nakpi takin kigingkhol in ah kan in hi lehang tuate i a manphatna pen mate, inn leina ah nakpi takin ong huh ding. Tua khit tak ciangin ah pawlkhat in ah pen credit card khawng mun khat ah hong in khak ziauziau, mun khat ah hong in khak ziauziau. Tuate zong nakpi takin kidophuai. Hong ding khak thei mah, ahi hangin ah inn na lei ma, inn na lei sawm kum khat kum nih sung bang mate, account thak pen honhuai lo hi. Bang hang hiam cih leh, ei pau bangin gen le hang, akno mate, a kising leuleu tawh kibangin ah tua i credit neihsun a hoih teng pen mate, tawmta tawmta kiasuk, mun khat ah credit account thak khat i hon tak ciangin ah a thuah a kipan cil ding, a kipan thak ding suak i cianga tua a omsa a hoih pen mate, tawm khat ling in ah kia in ah tua khit takteh kahto kik pan mate. Tua ahih manin ah inn lei ni ngei cia i ngaihsut a pat mate, i lei sawm ni, i lei sawm kha a tun ma kum khat tua sung bang limpha takin ah maw, kigingkhol in hi lehang tua in ah inn leina a met mate, i piak ding zah sang a tawmzaw tampi tak hong piasak ding hi cih mate, tuni-in ah a tom kei ka ngaihsut theih le ka theih sunsun mate hong hawmsawn hi ning. Lungdam mahmah ei, Siamah San Kim. Hih bangin ah Zomite a dingin ah a diakin ah Zomi inn neite, inn lei nuam mate, mawtaw lei nuam, tuate pawl bel credit vai bel inn bek zong hi lo maw. I lei nop khat peuhpeuh, i bat lak nop khat peuhpeuh cinin maw, tuate a dingin ah kisam i sep dingah kilawm a theihuai tampi tak nong hawmsawn na hih manin ah hampha kisa mahmah ung. Nang banga Zomi sungah, Zomi numei sungah mate, a teitang le a pil thu ngaihsun thei Pasian mizat hih bang nong om theih manun i minam bupin ah hong angtanpih mahmah ung, lungdampih mahmah ung cih thu le tua le i holimna pen a hial lam a pang ni in ah, tua kamvai khang nop ahi zong a diakin Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna i nasepna tawh kisai na muhna ahi zongin ah mailam ah a beisa sepnate a zuan mailam ah hih dan sem un ahi zongin ah na kamvai khang nop a om tam cih tua kamvai khangna. Zomi Innkuan Oklahoma i nasepnate thupi sa mahmah ing. Inn lam tawh kibang het lo in ah US gam i tun khit tak ciangin ah vaihawmna khempeuh, kalsuanna khempeuh pen thatang tawh hi thei lo in ah i gamtatna khempeuh mataw, sum in zui in, hun in zui in ah tua kawmkal ah makaite in ah itna le deihsakna tawh minam i Zomi a ding nong sepnate khempeuh pen thupi sa mahmah ing. I sep taktak ciangin ah vai a tam lam le a thupit lam, tavuan a liat lam kithei in ah a mipi ah i tut tak ciangin ah a tung lam ate pen kihawm thawh tawntung. Ahi zongin ah na nasepna, na vaihawmnate khempeuh nakpi takin thupi sa ing. A diakdiakin ah genvai ahi zong mataw, tua khit tak ciangin ah kei thupi ka sak phat diak bang naupangte in ah i ngeinate hong mangngilh loh nadingin ah sum le pai pen a nei hi lo mataw, ahi zongin ah a vaite limtakin ah nong hawm uh a, tua khit tak ciang naupangte mangngilh loh nading maw, a tuamtuam nong gelte uh tuate nakpi takin thupi sa ing. Mailam ah budget tampi kizang lo lo ding, ahi hangin ah pawite mataw, i ngeina hi Khuado ahi zongin ah lawman nekte mataw, Zomi Nam Nite tuate bawl in ah naupangte in ah a ciapteh theih ding un ah mataw, tua bangci dia a tuamtuam khut le khe a kipan, khut le khe tawh lahna hi zong mataw, drama dan tawh lahna hi zongin mataw, tua dan mit a muh theih ngiat tua dante mate nakpi takin hanciam lai ni. Tua hileh i naupangte in ah a mit uh ah ong mu ding in a lungsim sungah ong teng ding in ah i ngeinate mataw ong pom thei tuam ding uh mataw cih tua nakpi takin ah Zomi Innkuan in ah ong sem un. Naupangte a ding i minam i ngeina mataw ong mangngilh loh ding uh tua pen nakpi takin ah tua thupi sa ing. Genvai hi zongin ah hih i pawibawlte tuate tungtawn in ah naupangte in ah kam khat kam nih a gente uh mataw i zak tak ciangin ah a gim a tawlte zong na tawl uh dam mahmah ding. Nupi naupangte bangmah kihih zo lo ahi zongin ah no a sem a bawlte nakpi takin na hun uh bei, na neih na lam uh, na sum na pai uh bei mataw na gim na tawlnate khempeuh uh Pasian in ah ong mu, Pasian in ah ong thukhen. Zomi Innkuan in nasepnate a diakdiak tua teng bang maw ken hoih ka sak mahmah leh thupi ka sak maw. Mailam a dinga tua teng mah zong thupi penin mu mai ing. Ong zom toto unla. No a gim a tawlte i khasum sanna khit tak ciangah hih a val i nasep teng khempeuh pen mate Pasian in i thaman pia ding hi. Kei zong hih inn nasepna maw, hih a zuakte na e maw, bang dia hih bangin ah na mipihte huh na hiam, sum bangzah pia uh hiam ong ci den uh hi. Ahi zongin ah ken ka gen, ko pen no Mangkang dan hi kei ung. Ko pen itna le deihsakna tawh khat le khat kihuh in ah maw, hih US gamah a teng hi ung. Sum ong pia ding hi leng ka innkham uh ka sum lut zah na theih uh hi. Kipia zo lo ding hi ung. Khatvei kipaipih sima kipia zo lo hi ung. Ahi zongin ah Pasian in ong mu hi. Hih banga ka kihuh, hih banga ka pankhop man uh a ko hih tengah nungta thei. Tua ahih manin ah no Zomi makai innkuan, Zomi Innkuan makaite zong mataw Pasian in ah hih danin ah na kipiakkhiatna uh le na sep na bawlna uh tua tungtawn in ah mimal kim maw thupha ong pia henla mailamah a hoih tektek tua sangin ah a hoihzaw naupangte a ding mataw a gawlte mahmah in zong inn lam i phawk theih nadingte ong vaihawm lai un cih mataw hih mun panin ah hoih ka sakna le lunggulhnate maw ong pulak hi ning ei. Mah hampha kisa peuhmah ung ei. Hih bangin ah nang i tuahkhak thu le nang i sinkhak thu le mate na muh thute, thuhoih thumanpha tampi tak i na mipih Zomite a dingin ah nong gen kik manin nakpi takin ah Zomi Innkuan Oklahoma Media min tawh i mipih teng khempeuh tangin lungdam thu hong ko ung. Tua ahih leh tun ei Zomite ci-in ah Tulsa bangah kitam mahmah in ah hih inn thak tawh kisai tua i genna tungtawnin ahi zongin ah amau i mun tuamtuam pana zakna tungtawnin zongin ah a lunglut mate inn lei nuam a lunglut om henla nang tawh hong kicontact nuam leh phone number ahi zongin ah email number ahi zongin ah hih teng panin nong gen thei diam? Ka phone number pen 918-955-9885 hi in ah ka email uh ahih leh sianhawm@gmail.com hi. Ai ve, lungdam peuhmah ei. Hih bangin ah Zomite sungah mate tu sawng teng bang ci-in ah Pasian in Zomite hong lamsang, Zomite sungah zong Zomi numeite hong lamsang in ah a diakin nang bang ci-in ah no innkuan bang mate Pasian in thupha hong pia in ah Pasian zahtak innkuan na hih tawh kizui-in nang mahmah zong Pasian in hong zangin Zomite a ding hong zangin nang tungtawnin Pasian in Zomite thupha tampi hong pia cih i mitmuh hi in ah tua banah Pasian in thupha hong pia in ah na innkuanpihpa hi zong mate Sia Sangpi bang zong dena i gensa mah bangin Pasian nasepna lamah hi zongin ah no ZBC Home of Tulsa pawlpi sungah youth pastor bang hong sem, tua bek tham loin leitung nasep nisim kivakna mate nekzonna nasepna zong Pasian in ah mi nuai hong koih loin ah team leader ci-in ko kamzat a puanvom mate puanvom za bang hong ngai in ah ama nasep ama za neih tawh kituakin i Zomipihte tampi tak huh thei panpih thei ahih manin no innkuan pen Pasian in ah minam a ding ahi zongin ah ama gam a ni zong hong zat mahmah innkuante hi uh teh ci-in ah hong zahtakna le pahtawina hong pia nuam ung. In mailam hun ah Pasian in a beisa hunte mah bangin maw taw, i minam a ding ahi zongin ah, i Pasian gam a ding zong zangto semsem hen la, tua a beisate sangin ah a lawh a bangci ding hia, a picing zaw mate, a nasia zaw tham ci ni in ah, tua ding Topa in ah no innkuan cidam ludamna, mazan daupaina, lungnop tawldamna guan ta hen cih kong thungetsakna uh hi. Lungdam mahmah ei siamah.